Santil Hu. Li qatzolb'al chiru li xamaan a'in x'aatinak chirix li jalb'a-k'a'uxej ut li kuyuk maak. Ut chiru li hoonal a'in yooqo chi na'leb'ak chirix wiib' oxib' raqal chik li raatin li Qaawa' Dios. Naab'al sut li Qaawa' Dios kiroksi, kiruutz'u'uji ruheb' li raatin malaj kiroksiheb' li na'leb' li naqanaw ru laa'o chirix chanru na'uxmank li awk. Li Qaawa' Dios naroksiheb' li na'leb' a'in re xk'utb'al chiqu li qayu'am sa' musiq'ej. Naxye qe sa' li hu Oseas 10:12, Inyehom eere, wi teeraw li tiikilal, teeq'ol li chaab'il usilal. Chapomaq li ch'och' re li awk ut k'alinqex. Ak xq'ehil anaqwan xsik'b'al li Qaawa' re naq a'an taachalq eerik'in chekolb'al jo' naq nachalk li loq'laj hab'. Wi laa'o naqakawresi li kawil ch'och' re li qaam, nokoo'awk, nokooq'olok, naqasik' li Qaawa' Dios, nokoonach'ok rik'in li kawil ch'och' a'an re li qaam, tento naq kawresinb'ilaq re xk'ulb'al lix hab'il li Santil Musiq'ej. Ut ka'ajwi' li Qaawa' Dios naruhan chi k'ehok qe sa' li qach'ool xkawresinkil chixjunil a'an re li qawanjik rik'in. Li apóstol Pablo kixb'oqeb' eb' laj paab'anel aran Filipos, a'in naqataw sa' li hu Filipenses capítulo 2 versículo 12 ut 13. Chexk'anjelaq chi kaw chirix lee kolb'al, wanq eexiw ut texsiksotq xb'aan naq a' li Dios na'eek'asink eere chi rahok ut chi k'anjelak jo' chanru na'alank sa' xch'ool. Qak'ehaq reetal, at was wiitz'in, naq maak'a' k'a'ru nokoru chixb'aanunkil yal rik'in ta li qametz'ew ut qajunes qib'. A' ajwi' li Qaawa' Dios li nak'ehok sa' li qach'ool li ratawankil xb'aanunkil a'an xb'aan naq ka'ajwi' a'an li naru chi q'unob'resink re li qaam li pek aj chik xb'aan li maak, xb'aan li qajipul, xb'aan li qamaa'usilal. Jo'kan naq tento tooxik rik'in li Qaawa' Dios re naq a'an taaruuq chi k'anjelak sa' li qaam ut a'an li taatz'aqob'resinq re li k'anjel li naqab'aanu laa'o. Li qawa' Moisés kixjultikaheb' re b'ar wan li k'aru te'xb'aanu li tenamit Israel naq ak okaqeb' chik re reechaninkil li na'ajej li kiyeechi'iik chaq reheb' chaq li xxe'tooneb'. Wi a'aneb' neke'xk'e xch'ool chirix li Qaawa' Yos, li Qaawa' Yos ajwi' a'an li nak'anjelak re risinkileb' chiruheb' li xik' neke'ilok reheb'. Naxye qe li hu Deuteronomio capítulo 4 versículo 3 ut versículo 4. Laa'ex xeril tz'aqal rik'in leeru li k'aru xb'aanu li Qaawa' rik'in laj Baal Pehor. Jo'ch'inal jo'nimal xe'xk'ul chixjunileb' li xe'taaqenk re a'an. Li Qaawa' leeYos xsacheb' ru chixjunileb' ut maak'a'eb' chik anaqwan sa' eeyanq. A'ut laa'ex, li tiik leech'ool chirix li Qaawa' leeYos, toj yo'yo'kex anaqwan. Qajultikaq naq naab'aleb' reheb' li tenamit ink'a' ke'xpaab' li Qaawa' Dios ut ink'a' ke'ru chi ok sa' li na'ajej li kiyeechi'iik reheb'. Naab'aleb' li ke'kanaak sa' li b'e ke'kamk chiru lix b'eenikeb' sa' li chaqi ch'och' ut ink'a' ke'ru chi ok sa' li na'ajej li kiyeechi'iik chaq reheb' xb'aan li Qaawa' Dios. A'in q'axal ra rab'inkil naq junaq li poyanam taakanaaq chirix li junelik yu'am. Li Santil Hu naxye naq ink'a' naraj naq taasachq junaq reheb' li ralal xk'ajol. Li Qaawa' Jesús naq kixk'ut chiruheb' li xtzolom li tijok, kixye ajwi' naq tento taqapatz' li qatenq'ankil re naq ink'a' toot'ane'q sa' li aaleek, Mateo 6:13. Ninpatz'ok laa'in, ma jo'kan yooko chixb'aanunkil laa'o? Ma naqapatz' li qatenq'ankil re li Qaawa' Dios re naq ink'a' tooxkanab' chi t'ane'k sa' li aaleek rajlal kutan? Jun chik reheb' li patz'om a'an chirix lix tiikilal li Qaawa' Jesus. Lix tiikilal li Qaawa' Jesus a'an chanchan jun li b'aatal li nokooxtz'ap wi' re xmuqb'al li qaxutaan, re xmuqb'al li qamaak chiru li Qaawa' Dios. Naq laa'o naqapaab' li Qaawa' Dios, nokoru chixk'ulb'al li aq'ej a'an. K'a'ru rilom lix tiikilal li Qaawa' Jesus rik'in chaq li esilal ut li kuyuk maak li nawan chaq najter sa' li loq'laj muheb'aal malaj sa' li santuario? Li k'anjel li nab'aanumank chaq najter sa' li santuario, li junjunq chi poyanam li naxk'am lix mayej naxnumsi chixjunil lix maak sa' xb'een lix mayej. Ut li ch'ina xul a'an, malaj li xmayej li najoye'k li xkik'el, a'an chik li na'iiqank re li xmaak li winq malaj li ixq. Ut a'an chik li mayej li nakamk sa' xna'aj laj maak. A'in naxk'ut chiqu naq li xtojb'al rix li maak a'an li kamk. Ab'an a'in naxk'ut ajwi' chiqu naq li Qaawa' Yos naru xk'uub'ankil ru li qach'a'ajkilal, li ch'a'ajkilal chirix li maak, naq naxk'e li Qaawa' Jesus li maak'a' xmaak chi kamk sa' qana'aj laa'o anaqwan. A'an li naxjalam'uuchi chaq li mayejak li neke'xb'aanu chaq najter eb' laj Israel ut li mayej a'in li kitz'aqob'resiik ru sa' xkamik li Qaawa' Jesus, a'an li jayalinb'il chaq xb'aan li junjunq chi mayej. Li jo'k'ihal li neke'xk'e li xmaakeb' sa' xb'een li xch'ina mayejeb', li neke'xb'aanu tz'aqal arin a'an xk'eeb'al li xmaakeb' sa' xb'een li Qaawa' Jesus, ut li Qaawa' Jesus kixtoj li maak a'an naq kikamk chiru li krus. Naq junaq li poyanam naxyot' li xch'ool ut naxjal li xk'a'uxl ut naxpatz' xkuyb'al li xmaak, nakuye'k li xmaak sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesus. Natiqib'aak rik'in saqi aq'ej ut tiikilal. Nasaqob'resiik ru li xyu'am xb'aan naq naxch'aj sa' li xkik'el li Qaawa' Jesus. Li xchaq'al tz'aqal ru a'in, li xch'ina'usal chixjunil a'in, a'an ajwi' li kixye chaq li qawa' salmista sa' li hu Salmo capítulo 85 versículo 10. Li rahok ut li yaal xule'xtaw rib', li tiikilal ut li tuqtuukilal xule'xq'alu rib'eb', chan. Li Qaawa' Dios at was wiitz'in, moko naxkanab' ta junaq li maak yal chi jo'kan. Wan li ani natojok re sa' aak'ab'a' laa'at, sa' ink'ab'a' laa'in, a'an li Qaawa' Jesus. Jo'kan naq naxyeechi'i li xkuyb'al li qamaak yal chi maatan, ka'ajwi' sa' xpaab'ankil ut sa' xk'ulub'ankil sa' li qayu'am li qakolb'al sa' xk'ab'a' li Kristo Jesus. A'an naxyeechi'i jun ak' yu'am cho'q qe, ut maawa' ka'ajwi' a'an, Naxyeechi'i b'an cho'q qe li junelik yu'am. Sa' xtawb'al ru chixjunil a'in ut li xnimal xk'anjel li Qaawa' Dios chiqix, a'an ajwi' li taak'ehoq li xkakub' li qach'ool sa' li qapaab'aal re xraab'al rik'in chixjunil li qametz'ew ut li qajunxaqalil. Li Qaawa' chi'osob'tesinq aawe ut wi a'an naraj, yooqo chaq chi suq'iik sa' jun chik li qak'anjel.